A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Nah, jadi sambungan daripada Jumaat nyang ka u likot mantong sangkut paut dengan haji dan umrah. Doa bak Allah Taala ngon karoh geutanyoe dalam ureuëng meurunoe nyoe, berarti buroh tanyoe ureuëng jak. Nah, jadi dalam donya nyoe phon ilée neupeuturi ata nyan bak geutanyoe lé Allah. Neupeuturi, neupeuleumah, neupeudeungoe. Watée ka taturi, ka lheueh tadeungoe, dudoe, neubri lom lé Allah keu nyang neubri untuk mudah keu tapeubuet lagée ta-eu ngon tadeungoe. Mandum meunan. Barokon hana taseumayang, watée ka tabeuet bak seumayang, dudoe ka roh taseumayang. Bak geupuroh nyoe, nyoe nyang hék tanyoe bak tapuroh lam kawan, bak tapuroh droe lam kawan. Bak tadaftarkan droe, tadaftar menjadi ahli. Jadi ngon tajak deungoe-deungoe, berarti tanyoe lé ka roh lam kawan ureuëng deungoe. Meunyoe ka roh lam kawan ureuëng deungoe, ka roh lam bahagian. Nyoe tadeungoe bab haji ngon bab umrah. Watée ka treb tadeungoe, nyoe tanyoe tamanasik, nyoe ka tamanasik. Manasik haji, manasik umrah. Tameudoa, tamat tabeuet bak trok itu jak. Nyoe ka geuhôi. Kan geuhôi keunoe lé. Meunyoe teukeudi geuhôi aju keudeh, hana taho jak. Jadi meunyoe teukeudi geuhôi aju keudeh, trok keudeh, tanyoe meuta-cut-cut reuboh kurma. Dota ngieng ureuëng adée, ureuëng adée kurma, kan ata ureuëng adée biléh, hana biléh deh. Jadi mandum nan. Jadi dalam perjalanan udeb nyoe na watée dumpu, dumpu lagée nyan. Masalah keluarga lagée nyan. Ureuëng keuneuk meukeuluwarga, nyang gohlom geumeukeuluwarga, phon ilée ngon geudeungoe-deungoe ureuëng peugah yue meukeuluwarga. Sudah geutimang-timang keudroe geuh, hai timbangan nyan tageubri lé Allah Taala cit. Puroh gobnyan lam kawan peue han. Watée geukira droe geuroh lam kawan, Allah Taala lom nyang bri jalan. Nyang bri jalan lé Allah Taala kiban cara untuk na keuluwarga. Nyang inong meurumpok lakoe, nyang lakoe meurumpok peurumoh. Óh lheueh nyan watée ka na lakoe, ka na peurumoh, ka hana meuho jak lom. Ka geuteumanyong lom, nyoe ho tajak, peue teuma tapeubuet, kiban pulan, kiban pulen. Seulama lé geutanyoe mantong tapeujak droe di ateueh tugaih utama, nyang laén geupeumudah mandum lé Allah. Tapi meunyoe ngon na peurumoh, ngon na lakoe, geutanyoe laloe han tareumpok peutimang tugaih dasar, nyan wéh-wéh jeuet. Nyan na meuho jak aju lam donya nyoe susah, taju paén taduek kon. Tapi meunyoe teukeudi mantong ék tapeuteutap beutôi niet ngon khasad, beutôi niet geutanyoe, beutôi tujuan geutanyoe, tamudeb lam donya nyoe na keuluwarga ngon hana keuluwarga, na harta ngon hana harta, na cara ngon hana cara, teutap lé geutanyoe tapulang tugaih droe teuh, tugaih utama tanyoe ibadat. Nyan hana nyang meukarat lam donya nyoe. Gob ngieng meukarat, geutanyoe hana. Geutanyoe ngieng ureuëng meulangô lam krueng, lam krueng na. Takalon ureuëng meulangô lam laôt, nyan geutanyoe ureuëng hanjeuet meulangô, kok susah teuh. Uku paki. Ureuëng nyang khieng rot. Ureuëng laôt di keulileng keu rot. Tanyoe inoe darat, ka seungkak nafah, gob nyang grob lam laôt, tanyoe nyang bulut. Ha, grob nyang meulangô, tanyoe nyang bubuek. Karena hana ileumèe teuh. Lé ureuëng nyang kana lam donya nyoe nyang ka geureumpok sesuatu lam donya nyoe ngon hana, mandum ngon hana teujalok. Sabab watèe tateujalok lé geutanyoe han trok watèe nyan. Watèe hana teujalok teuh, na ju. Man nyang mangat pakriban, tapeujak ju lagèe mangat, lagèe ureuëng jak u blang ka hana geupeugah pajan keumeukoh. Lhèe buleuen siteungoh geujak ateueh ateueh, meusineuk padé hana geupuwoe u rumoh. Tapi jak cit. Ha, nyan meuluhop dari tapak trok lam ujong ôk. Ha, risiko biraya bak geujak u blang. Tapi hana keucewa-keucewa geuh. Nak meudeh geujak u blang nyan teugoe ka meunapu geupuwoe. Nyoe hana. Huh, geupuwoe. He. Nyan teugoe u rumoh. Huh. Hana geupeugah geuh nyang he. Hana geupeugah hai geujak. Harapan cukup jiôh mantong, tapi cukup brat yakin. Nyan dari gohlom na ié lam blang, geupeuék ié u blang, mulieng geuceumat tok, geuceumat cah, geutabu bijéh, geupreh rayeuk bijéh, geujaga uroe-uroe malam, mulieng geupula lom lé, geupula geuboh baja, geusamprot. Nyan péng cukup jai ka abéh, meusaboh umpang padé gohlom geupuwoe. Karena na peue geuharab. Trok ngon han harapan nyan kan geubri lé Allah. Mandum geupeugah nyoe tapula ka lheueh tameudoa beujeuet keu raseuki. Seumayang tan. Ha. Seumayang tan. Doa beujeuet keu raseuki. Hai ka geumeudoa ju ilée keu banyak. Oleh nyan ka lheueh geuteumu. Alhamdulillah. Tameudoa beujeuet keu raseuki. Tapi-tapi peugah beujeuet keu raseuki. Ka dara padé. Nyaté ka meunoe, pajoh itikoh Tuhan. Yakin keu keudeh, singoh keumeukoh. Seunang ka, susah biraya, rayeuk susah ngon seunang. Pokoknya ka deuh utang, ka deuh baja, ka deuh nyoe, ka deuh jih, kok le deuh. Ha, padé gohlom koh, tapi péng ka deuh habéh. Ha, ka deuh ju habéh péng ka muho-muho ju. Ha, lé awak tacok baja ka tanyong ka lheueh keumeukoh. Lé awak tacok ubat samprot ka lheueh keumeukoh. Lé ureuëng teumuweuh ureuëng nyang gohlom glah ka lheueh keumeukoh. Mandum tingat ka lheueh keumeukoh. Aneuk di dayah tanyong ka lheueh keumeukoh. Kiban cara tahadapi lé geutanyoe? Cara tahadapi nyang ka tapulang bak Allah Taala. Ada hai ka tapulang bak Allah teh. Meunoe cit lam bah nyoe. Ha, nyoe tanyoe ngon roh lam kawan ureuëng beuet, ureuëng jak deungoe peunan syariat. Roh tanyoe neupeudeungoe lé Allah Taala bak geutanyoe, geubri jatah tanyoe untuk deungoe. Kon ka hawa teh? Nyan hawa nyan ka tausaha. Ha. Nyoe tanyoe ka takeureuja, nyoe ka taék beuet, ha, nyoe ka tacaleng péng. Meunyoe teukeudi ka lheueh tamat tabeuet ngon peue tajak? Hana péng dah, hana nyoe, hana jih. Man nyang kana péng nyan, nyang ka lheueh tapabéh nyan ata takeubah. Kon. Man hai hana péng deungon tajak, kiban cara taneujak keu jiôh keu meuhai 25 juta, 30 juta, 35 juta pane péng. Man nyang ka tapabéh 40 juta. Ka hana péng siat. Bèk ilèe tapeugah taneujak haji, tapeugah hana péng. Man tapeusunat aneuk miet baroesa ka hana péng cit. Man ka lheueh ka tapeusunat. 7 juta habéh péng. 10 juta habéh péng. Tapeukawen aneuk baroesa 30 juta habéh péng. Nam tajak haji ka lheueh hari ka tapeukawen jih. Ha, hai nyan memang tugaih geutanyoe cit lah. Ah, watèe geuneuk peumudah urusan di Allah Taala, sit mudah aju watèe nyan. Ijih kon ngon péng jak. Péng nyan seubab. Untuk na péng geupeuseubab cit lé Allah Taala. Untuk jak beurangkaho, untuk jak keudeh ngon keuputusan Allah, ngon keuheundak Allah. Cara geubri lé Allah. Nyang peunteng beutayakin nyang bahwa, ya Allah, nyoe ka neupuroh lôn ureuëng nyang deungoe bah nyoe. Neupuroh lôn, ya Allah Taala, ureuëng peubuet. Nyan tameudoa. Lé ureuëng nyang ka geujak-jak lagèe nyan cit. Pokok ureuëng ka lheueh jak haji, ureuëng ka lheueh jak umrah. Hana teujalok geuh nyang ka trok geujak. Ha, hana péng, hana péng, memang hana péng nyan. Tapi teukeuneuek peuna lé Allah Taala na ju. Ha, lampôh-lampôh nyang hana lagot, na ureuëng lakèe bloe. Nyang ka hék teutap peubloe-peubloe, hana soe bloe. Paih ka trok watèe tanyoe tajak haji untuk tiket, na ureuëng jok lakèe, meuhai ju lom ilakèe. Ha, baru jih tabi keu ureuëng hai tu. Neutueng keudeh lampôh nyan hai bék jeuet keu uteuen, hai kucah. Neujok keu ureuëng laén keudeh. Oh, watée dudoe troh ureuëng kai tueng. Keupeue jipaya nyan? Ini peurasa-peurasa iték keudroe. Meusaboh nyan kali mita lampôh soe ini peurasa iték hana meureumpok. Meureumpok lampôh tanyoe ié-ié ka na di dalam. Mang ka laba jih. Han tapatéh meunan nyang teungoh preh-preh lé ureuëng uroe nyoe nyan. Uroe nyoe lampôh nyang meuhai kan lampôh sari, ben dikira droe lampôh sari. Lampôh nyang meuhai uroe nyoe meuhai bak ureuëng na péng. Bak ureuëng na péng murah. Itanyoe meuhai tabah na péng teuh. Dan barô meuhai tueng nyang le iya. Nyan jalan tol nyang keunong-keunong jalan tol. Nyoe ka teulah di tanyoe rumoh dua binéh jalan. Na meudeh tanyoe beuna lampôh teuh bak ipeugöt tol. Baru jih han tatueng saban laôt teuh kan. Nang keujeuet nyang han tatueng lé geutanyoe dudoe. Watée geupeutueng lé Allah Taala, lagot ju. Nyang paleng meuhai kan tanoh sari. Tanoh nyang jeuet keu paya. Nyan lhée kali lipat ibloe ngon yum tanoh sari. Ibayeue bak ngom. Nyan trok bak ngom ibayeue. Bak ngom ibayeue, meuruwa ibayeue, eungkôt ibayeue. Nyoe, heran khem. Pakon watée ka ipeugöt jalan nyan kan ka idho. Watée ka idho, awaknyan gak kai. Ka lagée geutanyoe tak dho paya talek meuruwa, dah na tabi mumpung laén. Nyan awaknyan dikira mandum. Jadi ié inan ibayeue, pakon ikira sumber kehidupan. Rupa jih untuk ék taboh yum mata nyan mandum meunan péng. Péng nyan pane ata geubri lé Allah Taala. Soe nyang tem boh yum, soe nyang geuboh yum lé Allah. Nyang bék susah teuh, nyang bék meupikiran teuh. Ha, nyoe lé ureuëng nyang jak-jak waji lé nyoe, ureuëng nyang keunong-keunong lampôh geuh nyoe paya. Ha, nyoe mantong rumoh ka ju geujak. Ha, itanyoe baru jih tamita bubak binéh jalan. Ha, butoe ngon kidée. Dudoe ka hai taduek ramé that ureuëng. Ha, telepon galak lam kawan ramé. Nyang keu meunan donya. Watée ka lagak, ka lheueh meutambak, ka hawa teuka abeuek. Watée ka lheueh tacah, ka galak teuka uteuen. Watée ka meuuteuen, ka galak teuka gleh. Hana habéh-habéh donya nyoe. Nyang habéh donya nyoe, pajan habéh donya? Watée ék tapeuhabéh keudroe teuh, tapeujeuet donya keu akhirat, nyan habéh ju donya nyoe. Nyan hana yum lé donya nyoe bak tanyoe. Meuyum donya bak ureuëng hana boh yum akhirat. Bak ureuëng nyang geuboh yum akhirat, nyawöng-nyawöng geuh hana yum. Ha, meuhai udeb nyoe hanya untuk ibadat. Ka. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, nyan inan. Al-hajju wal umrah wal imarah. Al-hujaju wal imaru, nyan fa pukaf. Wafadallahu ta'ala wa zawarahu in sa'alahu a'tahum. Wa in istaghfiru ghufira lahum. Wa in da'uhu astajib lahum. Wa in tashfa'u syafa'u, bak teumpat laén lahum. Peue arti jih? Nyoe hikmah. Jadi geupeugah hikmah ilée keu galak nyoe gohlom geupeugah atoran haji. Mantong geupeugah faedah jak haji nyoe keu nyoe keumuliaan, keumudahan tabeuet kitab Siyarus Salikin. Jadi meusigoe ngon geupeugah atoran ibadat, neupeugah hikmah fadilah daripada tiep-tiep ibadat berdasarkan ayat dengan hadis Rasulullah, ijma ulama dan kias yang berlaku untuk hujjah. Meunyoe tanyoe tatanyong, nyang ka lheueh neupeugah ilikot, nyang bahwa haji nyang mabrur leubeh gét daripada donya dan asoe donya. Haji nyang mabrur hana nyang seupadan balasan keupada haji nyang mabrur dari Allah, keucuali keu ureuëng nyang haji geuhnyan mabrur, balasan nyang cocok, jazaun illal jannah. Tidak ada balasan yang sepantasnya, yang sesuai dengan pekerjaan amal haji yang mabrur, kecuali balasannya syurga. Makna jih meunan, meunyoe haji tanyoe mabrur, nyan tanyoe ka lheueh na jaminan saboh tamong dalam seulama. Meunyoe panyang umu teulheueh tawoe haji, panyang umu tanyoe ék tapeubuet lagée idéh-idéh haji. Ureuëng haji, ureuëng geujak haji, ureuëng geujak umrah nyan kan ureuëng jak boh-boh watée, kan jak éh-éh deh. Meunyoe taéh buet deh, jiôh that. Ha, taéh nam deh gampông. Ha, nyoe kon geujak keudeh, gagah keudeh nyoe, peubloe lampôh-lampôh, peubloe keubeue-keubeue, peugala kaméng-kaméng. Ha, ngat thé péng jak keudeh, trok keudeh. Trok. Ha, lheueh geuumrah sigoe, lheueh geujak cok mikat sigoe, trok. Tawaf tan, sapu tan. Preh-preh pajan woe. Phon jak. Trok keudeh tanyong pajan tawoe. Geupaksa that hana, tapi tanyoe han tatem paksa droe seala kadar. Ha. Maksud teuka di tajak umrah nyan tajak beungoh tawoe tapeubuet cok uroe nyan tajak lheueh asa tapeubuet malam. Meudua geuh ék tapi sakét. Ha, ék siuroe simalam na sigoe, ladôm sigeureumpok lhée geuh. Han geusia-sia watée. Nyang jeuet tawaf tok i Meukah. Palaén sitan. Siinan bak Ka'bah nyang na tawaf. Ha, nyoe kon di ureuëng geutanyoe teugeujak keudeh, teugeujak inoe gagah keudeh, hon neujak keuneuk umrah trok keudeh. Bak peugah haba keudroe. Peue nyang geueu tahe. Lagée buet tapeutreuk keudeh. Lalée geuh. Ha, nyang gohlom lheueh geuumrah, gohlom pulan, gohlom pulen, gohlom geutawaf bina ka kabuet gak meublawa. Ha, jak bloe nyoe, jak bloe jih, itulah yang dikatakan laghwun. Ibadat nyang han sép ileumé, nyang tajak kon karena panggilan, sia-sia. Berarti tanyoe jak tamasya. Hai jeuet cit daripada taboh péng ho laén, ka leubeh göt taboh péng keunan. Nyang nilai keubaikan jih meubacut na. Daripada tajak peuhabéh péng ho laén, ha, hai, trok keunan paleng kureueng. Na ibadat lah. Ha, di takalon ata nyang na i Arab nyan, takalon nyang na i Meukah nyan, jeuet keu nilai ibadat bagi ureuëng nyang tem ibadat. Jeuet keu iktibar bagi ureuëng nyang tem cok iktibar. Ha, jak ziarah, jak kalon ata-ata nyang tempat-tempat jameun. Itu kebaikan untuk memotivasi tanyoe ibadat. Nyang neupeugah haji nyang mabrur, di antara pemahaman maknanya, bagaimana yang dikatakan dengan haji mabrur dan apa balasan kepada haji yang mabrur? Artinya kepada orang yang hajinya mabrur, amal hajinya diterima Allah. Mabrurun, putra makna mabrurun, birrun, orang-orang yang dipenuhi dengan semua nilai kebajikan. Karena haji kesempurnaan dalam Islam. Ka sempurna sama dengan. Watée ka sempurna, berarti kehidupan geuhnyan, hari-hari yang geuhnyan lalui, yang tinggal hanya kebaikan. Hari-hari yang sisa-sisa usia ureuëng nyang ka lheueh na meurumpok balasan Allah Taala, neuhetong lé Allah Taala kepada geuhnyan mabrur, maka orang itu tidak akan pernah lagi terlalaikan dengan permainan dunia, kecuali dunia yang ada padanya semuanya nilai kebaikan. Jadi, di idéh Meukah nyan seumayang jamaah sabe-sabe, trok keunoe, di trok keunoe na jamaah sabe-sabe. Ha, meunyoe mabrur nyan sabe-sabe ju jamaah nyan. Meunyoe di idéh tanyoe teutajak, tatamong lam seumeujid, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, watée tajak bak raudhah nyan, meunyoe hai bi tamong weueh teuh. Han troh tateubiet, sayang teuh keu watée, ya. Watée trok keunoe gampông, ék sayang teuh keu watée, ya. Ék mantong sayang nyan bak geutanyoe, mantong, nyan sisa mabrur jih mantong. Berarti mantong na sisa keubaikan bak geutanyoe. Nyan sigohlom tajak, tabeuet ilée, ya. Tadeungoe ilée, ya. Óh watée ka tarumpok balasan, walaupun geutanyoe mantong dalam peulajaran, mantong dalam, peue nan tameurunoe, baru tingkat tadeungoe, geutanyoe ka rasa nyaman, paki meunyoe roh tanyoe ureuëng nyang peubuet. Ha, paki meunyoe roh geutanyoe ureuëng nyang neubri keubaikan nyang lagée nyan di Allah, maka sunggoh luar biasa. Lé ureuëng-ureuëng nyang trok keudeh keu nyang ibadat, nyang geubeuet Quran asai gohlom teungeut geubeuet sabe-sabe. Nyang Quran sampéng. Ha, ie teuseumayang geutueng sabe-sabe, saat geutreun lé lam seumeujid. Artinya meunan lah. Óh watée trok keunoe gampông, padum persen buet ideh na tinggai keunoe. Tameuseudeukah ideh 1000, tameuseudeukah lagée 1 juta. 1000 rupiah, lagée 1 juta tameuseudeukah i gampông. 1 juta tameuseudeukah inoe lagée 1 miliar tameuseudeukah ideh. Sebab balasannya 1 banding 1000. Nyan teuka trok dalam Masjidil Haram. Watée ka trok tanyoe Meukah. Watée bak Masjidil Haram nyan balasan jih luar biasa geujok lé Allah. Ék weueh di tanyoe watée trok keunoe. Pakon trok keunoe lé geutanyoe lagée droe teuh lom. Lagée inoe i gampông, hana tinggai sisa meulimong. Nyan payah tatanyong hon jak rhon dosa. Ha. Makanya nilai haji nyang keu ubé buet, óh watée ka trok eunteuk bak tabeuet, geuyue cok perbandingan, nyoe keuh geupeugah eunteuk. Watée ka trok bak bab putra nan ni, lé geutanyoe wukuf. Nyan teuka trok bak teumpat wukuf, tanyoe hana tinggai tateupeue, nyang na klik. Lé ureuëng-ureuëng nyang klik, lé ureuëng hana klik, beutôi-beutôi keudroe. Beutôi-beutôi ureuëng klik keudroe. Kan teuka na klik, ada tata-tata nyang tah nyang paih keu peuto. Ha, selfie-selfie keudroe nyan. Ho nyang jak, nyan keuh nyan tugaih geuh. Ha, kecuali geupoto nyan kan hana poto, poto untuk takeunang keu ngon hawa tajak lom. Oh, jeuet. Sabab mandum positif ngon hana, óh watée trok bak geutanyoe kiban tabeulaku, ka meunan? Ha, nilai positif negatif bak droe teuh. Ha, bak tajadikan ata nyan. Lé ureuëng nyang beutôi-beutôi haji mabrur, maka balasan geuh nyan syeuruga. Pakon syeuruga geubri lé Allah? Karena geuwoe na hana lé beurok kayée. Ma ureuëng nyang hana peubuet lé buet salah, ureuëng hana boh-boh lé watée, ateueh nama titipan nyang ka geujok lé Allah Taala, geuilah daya seukuat teunaga kiban cara ateueh nyan beumanfaat untuk akhirat. Sama dengan asoe syeuruga lah geuh nyan. Dalam pandangan syariat, gobnyan ahli, ha, hana pakat-pakat mupat ideh. Ha, tamupat ideh, sidroe tiga taupat, lagée 1000 goe tamupat bak laén. Nyan na tinggai keu ureuëng. Ha. Masa ideh bak teumpat nyang teularang nyang itu na rencana berbuat kejahatan? Ka trok keunan até talakée amphon, di geutanyoe talakée amphon dosa macam dum mantong tadendam tanyoe keupada ureuëng laén, meunyo jih han kupeumeu'ah. Meunan keuh, macam keuh. Nyan berarti lé geutanyoe busuknya jiwa, jiwa geutanyoe mantong amarah. Sabab nyang tham ata nyan bak até cut geutanyoe paleng halôh adalah geuboh nan lah nafsu amarah. Na latifah. Ha. Sakét até tadi. Ditulak, tanyoe tabalah tulak. Ha. Bah keudeh, nyan tulak nyan teuka itulak lé ureuëng payah takheun alhamdulillah. Pakon geuyue kheun alhamdulillah berarti meunoe. Kadang meunyoe tinggai di inan bak thot hana itulak igob rhot tameh watèe teuh. Keunan geuyue niet. Hai kon teungoh tadong geutanyoe ka itulak ureueng laén, tanyoe teungoh tameudoa ka meunoe ka meudeh. Bèk brôk akai. Nyan 'oh watèe teungoh tadong inoe tanyoe tameudoa itulak lé ureueng ka rhot teukeunong. Meudoa lom. Geutanyoe kan hana teupat tanoh toh tameudoa nyang geutông doa lé Allah. Kadang nyang tatông inan han geuteurimong, baru geuteurimong keunan blaih nan. Ék dan niet na. Ék tangieng keu ureueng tulak, pasti tabeli. Akai brôk, akai ka iduek, ah. Ka meunan di donya ka. Nyan lagèe meuseu teukeudi lam rumoh, lam rumoh di bak taduek lam rumoh. Teungoh taduek payah tabeudôh roh tateubiet u luwa. Lheueh tateubiet tanyoe u luwa meututong di rumoh, alah na kuteubiet. Kan nyan droe takheun. Alah hana lôn dalam, ya Allah. Alah pulan, untông pulan, untông pulen. Untông watée ka deuh seulamat teuh. Até bunoe kok sakét até teuh. Nyan tapreh moto bak jalan hai peudong. Abéh supir tateunak. Tang-tang hana kubayeue ka pulan, ka pulen, ka meuhai that moto kah, kapreh kubloe moto droe ku. Mita ngieng takubloe moto. Nyang ka akai, bro. Nyan ah watée hana ipeudong. Tapike lé geutanyoe, galak-galak supir nyan hana ipeudong. Hana deuh jih bak mata geutanyoe. Tanyoe nyoe hana deuh bak mata jih. Hék taseutôp hana deuh. Kana si tanyoe, até ikawot lé ureuëng hana deuh taeu kah? Pakon keujadian lagée meunan? Ka meunan geupiléh lé Allah. Tapi na hikmah di beulakang nyan. Hana treb lheueh nyan, tanyoe mi teukeut ka deuh tadeungoe beurita meuteugah. Hai telepon lé ureuëng, ka hék tapreh moto, hai dong-dong moto taseutôp. Dudoe telepon lé ureuëng, "Hai ho neuka, mantong kuyong pat, hék ku kupreh moto, moto budok meusaboh hai dong." Ka budok moto gob. Kan bék neujak lé tadi, pakon neuwoe keu rumoh siat, peue na masalah, neuwoe keu ilée keunoe. Ban tangieng lé geutanyoe, alah hana leupah teuh. Nyoe leupah kok jiôh bak tawoe lom. Peue na sesuatu nyang pat i rumoh nyang beutôi bék tajak geutanyoe. Nyan baru takheun untông hai dong moto. Ha, ka deuh untông nyan. Ilông nyoe kupeugah meunoe bak droeneuh, ilông na sit keujadian lagée meunan untông sit. Le lông ék moto-moto. Ha, nyoe kon kupeugah keumbong. Memang ilông uroe-uroe malam ku ék moto. Dari jameun keu jameun ék moto nyoe teuka hana galak ku ék lé. Ha, nyoe bahkan teuka udeb moto ka sakét até ku, ku keu supir beungéh ku. Ku peue jak udeb moto. Hai tu nyang teuka leulah badan ka hai tajak. Ha, tajak, tajak ék moto, teubarokon até gadih-gadih ku. Ha, mantong gadih-gadih jameun. Ha, hai gohlom lom keuluwarga, mantong lôn mudi. Nyan jak beurangkaho nyan malam. Ha, preh moto i simpang Matang, meunyoe teukeudi jak jiôh ka tapreh moto bak jalan. Ha, toh nyang taseutôp. Hana idong ipeugah hana lôt ureuëng. Padahai na lôt ureuëng, nyan berigen teuh cit. Ha, ka hék tapreh sabai tanyoe teungoh talét watée paki meunyoe teulat trok keudeh paki acara gob, paki pulan, paki pulen. Ha, na siat ka tadeungoe beurita moto taseutôp tanyoe hai dong ka beureutobat. Ha, ka idong jih teuka ibeureutobat. Dudoe ijak moto laén, ilewat laju, baru tangieng. Nyoe ku ék moto nyoe bunoe ka teudong trok kompan. Nyan baru tateupeue nyang bahwa ada yang lebih baik nyang keuneuk bri lé Allah. Man nyang beutôi paki, watée keujadian lagée nyan han sesuai dengan harapan, maka katakanlah, kalau kita akui itu cobaan Allah, geuneuk teh tanyoe lé Allah, watée takawot hai dong, maka kheun sikrek, bék teunak. Nyang tidak kheun sikrek, pukul theup ikeu naruh tanyoe belom tahu. Kan? Ha, ija bak jalan droe, bayeue pajak keudroe, puta deuh gob lé keunoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa aqibna khairan minha. Keupeue takheun innalillahi wa inna ilaihi raji'un? Karena mandum nyan keuputusan bak Allah. Ka meunan keuputusan Allah. Man tapeugah, "Ya Allah, meunyoe hai dong moto nyan, neubi moto laén leubeh lagak." Mita meudoa bak Allah Taala geujok. Dan lôn nyang paleng berkesan kejadian tsunami. Dari poh 11 malam, poh 11 lewat 15, kon, di teungoh 12, lôn seutôp moto di simpang Matang. Sampai poh 4 beungoh mantong seutôp-seutôp moto malam teungoh beungoh gempa ngon tsunami. Hana idong moto. Ha, hon neujak ya, aku neujak Banda Aceh. Peubuet na, aku ngikot ka bijak tu. Ha, mandum ureuëng ka bijak Banda Aceh, tilom kan kujak kuna meukuat, kuna meme, na acara keluarga. Na acara keluarga almarhum bapak, ha, di Kaju, ha, alamat jih di Kaju. Jadi, teuta mantong hana nyang dong. Deudong hai hana mah, geukheun lé ureuëng nyoe, ka meunoe teungku. Ha, nyoe bék tapreh moto inoe, nyoe tapreh moto inoe, kok hana. Ha, mampat tapreh moto, tapreh di Batée Liek, mai Batée Liek na. Ha, kan kadang tu di Batée Liek, teuciprek nyang ta kurusi kosong, ataupun na empat dong, mungkin ju kai bantu dong lewat lima mentang. Hana si ka poh 2 malam. Dudoe ikheun lé awaknyan lom, nyoe bék tapreh meuli moto inoe. Nyoe bék tapreh inoe hana. Hôi tapreh. Jak na. Hai moto na sabe bak jalan. Tateh teututup peunoh mandum. Tapreh Ulèe Glé dah. Beudah dari Batée Liek jak keudeh Ulèe Glé. Ya intan lé awaknyan. preh mantong malam nyan ka poh 4 malam. Hana moto meusaboh nyang lôt, tadong pih lôt. Taneuk meuintuwoh na pat meuintuwoh. Nyan ban jai ureueng. Cok keusimpulan ilôn, ka keuh hana jadeh jak. Lôn peugah lôn jak teungoh beungoh mantong. Acara ibadah, acara syukuran keuluwarga, na geupeugah Samadiyah. Ureueng laén ka biasa bai trok tu. Ureueng na nyang ka jak baroe, na nyang jak cok uroe, mé teukeudi jak seupôt-seupôt meugreb-meugreb nyan na, teuma ilôn lôn seumeubeuet ilée, maka hana sit tajak. Ka lôn peugah bak ureueng nyoe ilôn lôn jak ilikot teuh. Nah, sabab geupimpin doa bak lôn. Ha, nyang keuluwarga almarhum bapak lôn nyang na jak beuet lôn sidroe. Ha, nyang na jak u dayah lôn. Ha, nyang ka meuhi trép bacut di dayah hai ka nam padum thon lôn. Nyang laén hana, man saboh nyang jeuet seutôt. Ilôn pun hana malée kupeugah syarat droe ku hana jak beuet. Memang hana jak beuet nyan. Ha, nyoe hana jak. Tapakat jak i peuluwang. Ha, na tamé-mé woe lom. Hai tem dong. Ha, lôn nyang na jak. Ha, hai nyan jak-jak geutanyoe pih nyoe geupiléh lé Allah Taala, keuheundak Allah Taala ka meunan. Beudôh inan, beudôh ulée gleh, ha, keu hana lôn preh mantong lé, jaklah bak ureueng meuninggai. Watée nyan meuninggai peurumoh si Mirza nyang geumeukawen ngon aneuk keumuen Bunda Abu Salam. Ya, watée lé, Teungku Mirza meukat Mirza Itali. Ha, ureueng Kuman Tanjong. Meuninggai peurumoh gobnyan watée nyan. Ha, karena sakét, inan sabab meuninggai. Ka geuh lôn woe di ulée gleh, lôn woe ju watée lé. Jaklah bak rumoh ureueng meuninggai. Duek-duek inan sampai suboh. Lheueh teuma suboh ka geumpa, ka pulan, ka pulen, ka tadeungoe nyoe, ka tadeungoe jih. Barô kudeungoe ilôn trok poh 4 seupôt, ka meuhi udeb api. Syara lôn abéh. Kacu nyan hana tinggai ureueng meunaleueng. Hana tinggai sapeue kacu. Meusapat janazah mandum ho u Darussalam. Ha, nyan janazah nyang na di daerah Kaju nyan meusapat ho u Darussalam. Lôn jak seutôt janazah keudeh. Lheueh padum ploh droe ureueng meusapat inan bak rumoh nyan, nyang tinggai sidroe ureueng po acara sebagai ureueng nyang tanggong jaweueb keu seujarah. Ha. Cik, aneuk keumuen almarhum bapak. Ha, sepupu, sepupu bapak. Ha, Bang Pen. Ha, gobnyan nyang tinggai di Luweue Puntong, gobnyan nyang seulamat karena gobnyan ureueng keureuja bak kehakiman. Ha, ka keuh sabab ureueng peumeurintah, watée ka ireumpok-reumpok ureueng nyang seulamat-seulamat nyan, meunyoe nyang ata nyang pihak peumeurintah nyan ipeuplueng ju keudeh u Medan untuk rawat. Sibuleuen keumudian barô tateupeue gobnyan mantong udeb lah. Hana ipuwoe-puwoe di Medan nyang ka tahe, aneuk peurumoh gadôh unduk. Acara inan i Banda, acara peusuna aneuk nyan. Nyang keu teungoh meutamon-tamon ureueng, nyang taneuk peugah beuh, meuteukeudi lôn meureumpok mantong malam nyan, kadang lôn meureumpok tangoh ureueng droe. Ha, sapeue teutan, kadang teuka beu umu teuh, kadang pulan, kadang puléh, hana tadeungoe. Maka nyang geuneuk peugah, nyang taneuk peugah lé geutanyoe, nilailah sesuatu yang Allah Taala beri itu yang terbaik dalam pilihan Allah demi kebaikan geutanyoe. Bèk keucewa-keucewa teuh. Meunyoe keucewa nyan ka roh Iblih, ka roh nafsu. Haji yang mabrur adalah haji yang setelah kita melakukan haji, yang tersisa daripada usia udeb geutanyoe hanya untuk kebaikan. Nyan nyang geukheun mabrur. Dari tawoe inan lé geutanyoe gét juakai teuh. Nah, makanya balasannya syurga. Deungon neupeugah lé Rasulullah dalam hadis yang lain, artinya orang yang naik haji, orang yang melakukan haji, dan orang-orang yang telah menunaikan ibadah, yaitu, peue yaitu? Wafadallahu wa zawarahu, yakni orang yang menjunjung, yakni orang yang mengunjung Allah dan orang yang ziarah kepadanya Allah. Ho tajak ilée tanyoe u haji nyan. Tapeugah tajak u haji, nyang keubeue buet makna jak u haji nyan ho. Kita mengunjungi Allah. Man Allah Taala di Mekah keuh? Kon. Ha, nyan meunyoe tabeuet bak hadih ka reuloh. Meunyoe langsong tabeuet bak hadih ka keumah teuh. Meunyoe tacok lagée lafai hadih nyan, kon meunan makna. Peue cit makna jih, makna mengunjungi Allah, artinya kita orang yang menerima panggilan Allah. Kita orang yang menerima panggilan Allah. Makna mengunjungi Allah, mengunjungi Baitul. Ha, tanyoe jak u Meukah, jak ngieng Ka'bah. Lagée ureuëng jak u masjid geupeugah jak bak rumoh Allah. Óh lheueh nyan wa zawarahu. Tujuan geutanyoe haji, tujuan geutanyoe umrah. Peue makna jak haji ngon jak umrah? Artinya geutanyoe tajak ziarah Allah. Peue teuma makna menziarahi Allah? Nyoe keuh nyoe nyang geukheun deungon makna dalam perbuatan, dalam pemahaman, han geubi cok makna langsong bak hadih, han geubi cok makna langsong bak ayat, salah iktikeuet teuh. Salah pemahaman teuh. Artinya menziarahi Allah adalah menziarahi, mendatangi, mengunjungi tempat yang pada tempat itu sangat-sangat geupeumulia lé Allah. Nyoe contoh. Tanyong lé ureuëng bak tanyong hon neujak. Keuneuk jak bak si po pulan. Peubuet na keunan. Na geupeugah khanduri biu. Bunoe na meudeh kan tapeugah ju tanyong hon. Hon neujak, keuneuk jak bak khanduri. Nyoe mita peugah jak khanduri tanyong lom. Khanduri soe po? Han tatuoh meupeugah pih meunyoe ngon ureuëng paneuk anteuneuh. Kan geuiem ju keudeh, lheueh tatanyong, lheueh geutanyong, ka lheueh tajaweueb, ka jeuet nyan ju sikrek. Hon neujak, keuneuk jak bak pulan, peubuet. Ai na iko, na pulan di rumoh jih. Ha, peugah neujak aju keunan, peue na peugah neujak bak jih. Hana teukeudi hana gobnyan, hana acara nyan. Meunoe makna jih. Tabeudôh lôn kuundang ureuëng droeneuh. Ka neujak ramé-ramé. Tanyong lé ureuëng, hon neujak? Neujak bak Abia. Peubuet? Na geupeugah khauri. Mami geupeugah khauri, keupeue na jak bak Abia? Hai kujak bak khauri keu nyan. Nyang beutôi óh watée trok keunoe dayah droeneuh hon jak. Maka hana teuntang jaweueb. Neupeugah, meunan neupeugah kuat bajée khauri. Oh, kubrok akai neuh. Lôn nyang peugah khauri, khauri cok nak cok. Neupeugah neujak bak lôn. Hai nyoe, óh watée dudoe. Teungoh na sangat-sangat droe gata. Gét biar kujak bak khauri lé that beuh. Nyang beutôi peuki, nyang beutôi nyang keu nyan jibeutôi, mandum jibeutôi. Ha, neujak keunoe dayah nyoe, óh lheueh nyan neujak bak khauri nyoe, óh lheueh nyan neujak bak dumho-dumho nyoe. Makna geutanyoe mengunjungi Allah, artinya kita mau melakukan ibadah di situ hanya untuk Allah. Tajak ziarah Allah, artinya geutanyoe tajak tunaikan perjalanan geutanyoe hanya untuk melakukan secara langsung apa yang diperintahkan oleh Allah. Lagée tajak ziarah kubu. Hon jak, keuneuk ziarah kubu. Kubu soe po? Kubu Teungku Pulan. Keupeue teuma jak ziarah nyan? Tajak eu batée jeurat, kan sama dengan batée jeurat laén. Tajak ngieng jeurat, sama dengan jeurat-jeurat laén. Peubuet keunan, ada makna yang terkandung di dalamnya. Nyan makna yang terkandung dalam ziarah geutanyoe kan han deuh ngon tajak tok. Ha. Tapi ata ziarah yang sebenarnya na dalam hati geutanyoe. Geutanyoe taneuk jak peugah haba deungon nyang na di sinan, karena tayakin lé geutanyoe ureuëng nyang ka meuninggai memang meuninggai, tapi gobnyan deuh geudeungoe ata nyang tapeugah lé geutanyoe ureuëng. Ha, tajak tapeugah haba dan lain sebagainya, tajak meudoa lah. Ha, begitulah makna lebih kurangnya. Peue neupeugah lé Nabi? Ureuëng nyang jak haji, ureuëng nyang jak umrah, berarti ureuëng nyan ka geujak meujamé bak Allah. Gobnyan ka geujak ziarah Allah. Mana teuka trok geutanyoe tajak bak Allah? Ka trok tanyoe tajak bak ziarah, tajak ziarah Allah Taala. Nyan meunyoe teukeudi meunyoe tapeugah lom, kobra jiôh ho trok uroe kiamat singoh trok dalam syeuruga singoh. Nyan ureuëng nyang jak-jak haji, artinya ureuëng nyang jak peumilék pribadi droe bak Allah. Ya Allah, ubena hareuta lôn, putra nyang na bak lôn, nyang ka lheueh neubri bak lôn, titipan Droen, ya Allah, nyoe uroe nyoe ka lôn mé keunoe. Ya Allah, pulan, ya Allah, pulin segenap jiwa dan ragaku, apapun yang aku miliki pada hari ini atas nama pemberian-Mu, ya Allah, hari ini aku serahkan semuanya kepada-Mu. Nyan ka lheueh takheun adat lam seumayang pih na takheun, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Itanyoe tajak meurumpok deungon Allah. Artinya ngon cara taibadat. Watée geutanyoe taseumayang kan, kiban lé makna seumayang nyang khusyuk. Artinya geutanyoe geuyue peukhudu droe, geuyue peureundah droe seureundah-reundahnya. Tidak ada kita ini apa-apanya dibandingkan dengan apa yang ada pada Allah. Bék ilée tapeugah ngon Allah, ngon ata nyang geupeuna lé Allah Taala, geutanyoe nyoe hana seubandeng, hana seupeuna tanyoe. Watée tabeuet kitab masalah bab alam gaib, ka lheueh tabeuet kitab Daqaiqul, ubena raya mata uroe. Ubena raya mata uroe, ubena raya buleuen, ubena raya donya, ubena raya langét. Nyoe geutanyoe nyoe kon cukup céh. Tapi ie miyueb geutanyoe na nyang céh lom, na sidom, na lubeng. Óh lheueh nyan na seuma. Peue seuma nyan? Watée tageureutok gorden beungoh bak jeunela nyang ipo-po nyan. Seuma geukheun. Nyan tamat hanjeuet, tadrop hanjeuet, tapruh han ipo. Jih lagée droe ingat. Mét, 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 mét. Peue na, peue hana. Tanyoe peugah hana, na mét, mét. Tamat katan. Nyan juga ciptaan Allah. Ubena raya mata uroe. Puluhan, ratusan, bahkan na nyang peugah ribuan. Nyang ka hana geutanyoe gambarkan. Puluhan kali lipat raya mata uroe deungon bumoe. Nyang tukang lhôh donya nyoe peungeuh jih ngon mata uroe. Nyoe donya. Donya nyoe tageupeuna lé Allah Taala. Donya pih cukup raya tabandeng ngon geutanyoe. Padum ploh boh, padum reutôh boh negara nyang na dalam dunia nyoe. Na Indonesia, na Malaysia. Nyan nanggroe mandum negara. Óh lheueh nyan meuseuti teupeugah jai that-that. Nyoe geutanyoe nyang na inong, geutanyoe pat gampông, daerah Aceh. Nyan di Indonesia nyan padum boh provinsi. Óh lheueh nyan padum boh provinsi, padum boh kabupaten, padum boh kabupaten, padum boh kecamatan, padum boh kecamatan, padum boh desa, padum boh desa, padum boh dusun, padum boh dusun, padum boh lampôh. Soe-soe dua. Nyoe pat tanyoe duek ateueh balée nyoe? Pat taduek? Lam donya nyoe ka? Donya kon balée tanyoe tok. Hana tatuho-tuho pih tapeugah bunoe. Kiban cara tanyoe talawan Allah. Dhui peue tanyoe. Jadi nyang geukheun khudu' nyan tapujoe droe karena kita tidak punya apa-apa. Hana sapeue teuh. Na geutanyoe karena geupeuna lé Allah. Meunyoe lheueh na teukeunong tapeuna lé geutanyoe kon lagée geuyue peuna lé Allah, nyan sama deungon tanyoe tapeugah droe teuh hana. Meunyoe na meutapeuna lagée geuyue peuna lé Allah. Nyoe nyang geuyue cok iktibar daripada segala bentuk nilai ibadat, bentuk kehidupan tanyoe dalam dunia nyoe. Nyang ka juga ka lheueh tapeugah lam seumayang. Nabi neupeugah bak geutanyoe, geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, ya Rasulullah, meunyoe memang ureuëng jak haji, ureuëng jak umrah nyan, ureuëng jak ziarah Allah, ureuëng jak kunjung Allah, kiban teuma keuadaan hamba-hamba nyang kunjung nyan, peue teuma geuneuk bri lé Allah?" Nyan tanyoe kan tajak meujamé, ya. Ha, tajak meujamé bak Allah Taala, tajak peugah droe teuma nyang namanya jak bak khanduri raja. Tajak bak raja nyan kon rakyat mé keu raja, tapi rajalah nyang bi keu rakyat. Itanyoe paling-paling tamé ka peue-peue nyang na mudah, asam taba. Ha, tanyoe mé makanan lagak-lagak, hana tapeuna teuh. Nyang na itanyoe i gampông, asam ureuëng phon boh trueng. Ha, nyang bri Cina, nyang bawang mirah, nyang pih ka brok siblah. Nyan nyang na mudah nyan cok kami. Tapi seunang geuh. Ha, troklah tanyoe keunan. Neupeugah lé Nabi, "Wa iza sa'alu a'tahum." Kalau kamu sudah menunaikan haji, kalau kamu sudah menunaikan umrah, artinya kamu dalam keadaan beribadah haji dan beribadah umrah. Apabila ada orang yang meminta sesuatu pada Allah, a'tahum, Allah Ta'ala akan memberikan permintaan itu hamba. Meunyoe jak meulakée bak inoe gampông. Keudeh jak. Keudeh lakée. Nyan lakée nyang raya-raya bék inoe idéh lakée. Ha, dan meunoe lom beuseusuai. Beuseusuai permintaan dengan perbuatan dan teutajak keunoe tanyoe talhô droe teuh. Ha, bék lagée cerita ureuëng nyoe peugah, ha. Jadi ureuëng até ka trok keunoe Meukah klik tu. Ha, bang geungieng Ka'bah nyan brok jureuh mata, meunyoe tanyoe na até silaén ju suasana, adak beukreueh that até ban tangieng Ka'bah sidroe teuklik. Ladôm ureuëng geukheun, lheueh kacue kubeue gob idéh tiga ngon dua keunoe keu amoe. Nyan ék cocok. Lheueh tacue kubeue ureuëng idéh bak Allah Taala Ka'bah talakée meu'ah. Nyan ék hana rhot peusawat rayeuk tuwah. Sabab roh geutanyoe nyang peugét masalah nyan. Nyang ata gob pulang keu gob ilée lheueh nyan baru meulakée bak Allah. Nyang meunoe geuneuk peugah. Kalau seandainya geutanyoe ka treb tameudoa hana geuteurimong doa tanyoe lé Allah, kadang gohlom cocok teumpat. Ci mita péng ramé-ramé, ci peubloe peue-peue nyang na nyang ka lheueh geubri lé Allah. Kadang Allah Taala geuneuk preh, geuneuk bri ata nyan nyang geutanyoe lakée nyan, bék inoe lakée. Hai bék ka lakée inan, nyang ka lakée inan hana kuat bi. Ka na tanyoe talakée lé ureuëng hana tabi. Na aneuk miet lakée péng bak jalan teujeuet. Hai, bék am lakée keunoe bak jalan, geuleueh rumoh woe. Kumalée-malée agoe. Ka na takheun tanyoe meunan ka. Ikheun lé ureuëng bak geutanyoe, "Hai Nabi, di oh pulan, oh ma meunyoe hana di rumoh na." Keudeh rumoh jak, bék inoe. Nyan tanyoe pih na lagée meunan pulang Allah Taala. Nak meudeh na inan langkeh teuh han tabi cit. Tayue jak u rumoh, peubuet tayue jak u rumoh. Nyan itu pat rumoh tanyoe bék lakée-lakée sabé meuturot. Artinya ada nilai yang lain. Ci peubloe tanah-tanah blang meulhèe aré. Ci meulakée keudeh bak Allah Taala. Kadang até tawoe inan geubi lé Allah Taala 300 aré tawoe inan tu. Peugah tanyoe hana luwah-luwah blang geutanyoe. Hék, teutameudoa beuluwah blang teutangieng lheueh keumukoh buet laju-laju blang tanyoe. Kon neubeuet ngku, bulo ka rayeuk. Karena ka brat bulo sehingga ka deuh. Ka deuh. Nyoe bak taduek nyoe. Ipeugah lé ureuëng bék ôk balée nyan. Peue bék ôk taduek lé geutanyoe? Nyan ka jeuet lam bahasa Aceh beuh. Jak ubé le tapak, duek ubé le pung. Keupeue raya-raya that? Tanyoe peureulée lampôh, mandum-mandum lampôh geutanyoe. Taduek, tajak saboh tapak meuraya lampôh ka habéh tajak mandum. Ilong hana kupeugah gob. Nyoe pat nyoe peugah, tapeugah lé geutanyoe jameun kok raya lampôh nyoe. Baroe jih tapeugah raya lampôh. Nyoe uroe nyoe. Kan ka ubit, nyang keu nyan, nyang peugah raya uroe nyan tho. Tanyoe, nyang peugah ubit uroe nyan tho. Tanyoe tik beutôi tho keudroe teuh. Na warai geutanyoe. Na warai teuh. Siuroe tujoh goe tabalek haba na warai teuh. Nyang brat pungo lam kawan geutanyoe tho. Nyang keu geutanyoe. Jadi beusadar teuh. Ha, beusadar diri. Tameulakée bak Allah Taala nyang cocok, kadang hana geubri inoe keuneuk bri idéh, ci jak keudéh lakée. Contoh lom. Watée jak, watée nyan, ngon neuyue, geuyue jak lé ureuëng ramé-ramé neujak aju keudéh. Alah bék na pike panyang-panyang that neujak aju keudéh. Tho-tho lôn tanyong peulon jak, peubék jak aju keudéh. Beudôh jak. Watée nyan gohlom na masjid. Gohlom na masjid nyoe. Barô na inoe lam paya nyoe, balée nyoe saboh. Bilék tiplek rot binéh jih saboh. Rumoh Aceh gohlom na bintéh, gohlom na ureuëng duek. Balée saboh treuk nyang na balée ôn. Balée ôn saboh, nyoe saboh, meunyoe hana salah lôn saboh treuk balée nyan. Ha, balée nyang teudong nyan nyang ka geucét nyan, awai balée nyan inoe iduek bak binéh kulam nyoe. Bilék nyan teungoh peugét-peugét, gohlom gét béreh. Masjid gohlom na. Jadi hawa geutanyoe beuna masjid. Mandum na ureuëng peugah na masjid nyang barô béreh, teutangieng na meunyoe jak-jak masjid. Sang bak adat. Bak watée nyan hana tom peulaku, tapi teugeuneuek bri lé Allah Taala na ju keudroe adat. Ilong idéh ikeue Ka'bah, watée ka trok keunan bak Ka'bah nyan lheueh tawaf, lheueh seumayang, nyan itu dum lôn dong inan bak makam Ibrahim. Lôn kheun tikrek rayeuk bacut, "Ya Allah, meunyoe neupuwoe lôn u gampông, neubi keuseumpatan keu lôn kupeugét seumeujid. Neupeumudah urosan lé Droeneuh, ya Allah. Nyan ka na reuncana keu peugét-peugét masjid, tapi gohlom upat. Meutanoh gohlom na. Tanoh gohlom na, gohlom upat meuhalaman pih. Mantong na ié-ié tu. Teukeudi meunyoe neupuwoe lôn gampông, neubi watée keu lôn, ya Allah, neupeumudah urusan lôn peugét masjid. Teukeudi meunyoe hana ék tapeugét masjid, teukeudi, ya Allah, Tuhanku, hana jatah lôn untuk peugét masjid, meunoe mantong, ya Allah. Ilôn bék neupuwoe lé, neupeumaté inoe lôn keudeh. Peubuet teuma tawoe hana muphom tugaih droe keudeh. Ha, tilapéh lôn kukira ka lheueh. Hai ka lheueh putra ka lheueh, ka lheueh buet. Ha, tanoh atau nyang bayeue-bayeue utang nyang pai tapeurumoh meuka maté tanyoe ka bayeue lé gob. Ha, meunan ju kukoh-koh masalah. Geudeungoe lé ureueng nyoe geucuké. Peue peugah ureueng? Hai tapike ureueng pungo nyan. Pungo ikheun. Ha, peue peugah ureueng? Hom han ka pungo nyan. Oh, ka lakée maté. Tanyoe talakée apa nyoe mungken maté lakée. Maka hana gak paih ulée tu. Dalam deungoe ilôn kukhe. Leh padum blah keu kuulang-ulang kalimat nyan, ka trok keunan nyan sabe kupeugah. Ka lheueh tameudoa-meudoa inan. Mungkin empat, "Wa iza sa'alahu a'tahu." Kalau mereka meminta, Allah Ta'ala memberi. Nyan pih kandong mantong lakée-lakée ramé-ramé. Ubena jamaah uroe nyan lakée ramé-ramé. Artinya, na kan salah, kadang hana paih teumpat, ka meunan. Tak lakée nyang keu masen bak toko bajée na. Mangkang kidée pih. Ha, eungkôt i Mekah ipatai. Tak lakée campli Cina bak awak Mekah biléh na. Hana, tak lakée biléh bak ureueng Mekah paih na. Hana cit. Hana sesuai tempat kadang. Maka di antara tempat yang mustajabah nyang geuneuk peugah di Mekah, ci jak keudeh. Óh lheueh nyan, neupeugah lom, "Wa iza staghfaru ghufira lahum." Kalau ada orang yang meminta di saat kita melakukan haji, di saat kita melakukan umrah, geutanyoe takui droe bersalah, tanyoe takui droe ureueng nyang banyak dosa kepada Allah. Tidak ada dosa yang tak terampuni antara dirimu dengan Allah, pasti akan semua Allah Ta'ala ampuni. Kalau engkau meminta setelah engkau melakukan haji dan umrah. Nah, keucék watée talakée doa idéh, geuteurimong. Tapi nyang kubé buet nyang pat. Mai lôn ka lheueh goe kujak, pi brok that goe meuda kai ku. Manyang salah haji. Ka salah droe teuh. Karena lé geutanyoe salah droe keudroe geutanyoe gob hana salah, sabab nyang gét, nyang peugét geutanyoe, nyang peubrok tanyoe nyoe gob. Kon, nyang pat, nafsumu. Dialah yang menciptakan sesuatu itu baik dan dia juga yang menciptakan sesuatu itu jahat. Lam até. Meunyoe ék tanilai udeb nyoe lagée lagak geuyue lé Allah Taala, hana brok-brok. Ka lheueh geupeurunoe geutanyoe, tidak ada yang terbaik dalam dunia nyoe kecuali orang lain. Geutanyoe hana gét. Nyan watée nyan tanyoe baru gét. Tapi meunyoe tapeubandeng nyoe hana beutôi, jih hana beutôi, mai tanyoe beutôi. Kan hana cit. Beutôi geutanyoe ék, até ék tapeubeutôi nyang laén. Meunyoe geutanyoe han ék tapeubeutôi nyang ka salah, sama dengan geutanyoe juga ikut tersalah. Ngat bék salah tanyoe bagi, bék piôh-piôh peubeutôi sabe-sabe. Walaupun gohlom beutôi. Nyan, ka dua boh. Meunyoe talakée amphon, talakée meuáh, geupeumeuáh lé Allah. Yang terakhir, "Wa in da'uhu istajib lahum." Kalau kamu berdoa di tempat haji dan umrah, tidak ada doamu yang tidak diterimakan Allah. Mustajabah. Karena tempat-tempat tertentu yang tempatnya langsung ka geupeugah, nyoe inoe mustajabah doa, meuteuk lagée Mekah teuh, bak punan ni, bak makam Ibrahim. Óh lheueh nyan bak Hijr Isma, óh lheueh nyan bak Multazam dan tempat-tempat lain. Yang ka memang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, di sini tempat para nabi-nabi berdoa. Lé nabi-nabi jameun nyan geumeudoa apa-apa nyang geuyue dong lé Jibril, inoe dong. Nabi Musa jameun watée geupeugah haba ngon Allah Taala, deuh neudeungoe lagée neupeugah lé Allah, jeuet neukomunikasi langsung dengan Allah. Pakon? Karena Nabi Musa geuduek bak teumpat geuyue duek lé Allah. Kan geuduek di rumoh. Geujak i ho Bukét Tursina, geujak duek bak teumpat geuyue duek lé Allah, baru peugah haba. Makanya lé geutanyoe pandai-pandailah. Kon jeuet tameudoa tok, Teungku, beujeuet juga geutanyoe tamita teumpat untuk tapiléh teumpat meudoa. Beda-beda ji tempatnya. Nah, oleh nyan yang terakhir, "Wa in tasyfa'u isyfa'u." Kalau kamu meminta pertolongan pada Allah, maka Allah akan memberikan pertolongan itu kepadamu. Ya, nyan di antara nilai hikmah geutanyoe tajak ziarah Allah, tajak kunjungi Allah, artinya dengan cara naik haji ke Baitullah dan dengan cara berumrah. Nyan di antara fadilah-fadilah ureuëng jak haji. Ya, ka. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peue neupeugah lé Rasulullah, "Nazalallahu ala hadzal bait fi kulli yaumin mi'atu wa isyrina rahmatan. Sittuna lit taifin, wa arba'una lil musallin, wa isyruna lin nadhirin." Artinya, idih di Mekah, tepat pada yang namanya Ka'bah. Nyang Ka'bah nyang peuet sagoe nyan. Nyoe neupeugah lé Nabi Ka'bah nyan. Peue lé Ka'bah nyan? Nyoe tanyoe pan taduek tangieng Ka'bah bak gamba kan. Gohlom takalon, ramé tanyoe gohlom takalon Ka'bah asli. Kiban hi Ka'bah nyan. Kiban beuntuk ih. Padum boh sagoe ih. Ét na manyang ih. Ubena rayeuk ih. Putra na i dalam nyan. Kiban hi bangunan nyan, nyoe nyang teugeuneuek terjemahkan bak geutanyoe. Maka Ka'bah yang bentuknya empat persegi yang na di dalam Masjidil Haram. Watée na, para sahabat geutanyong, "Ya Rasulullah, sebenarnya Ka'bah nyan peue ilée?" Nyang kon, nyang ka lheueh tapeugah tanyoe Ka'bah nyan Baitullah. Sebenarnya yang ada pada Ka'bah itu apa? Neujaweueb lé Nabi, "Oh, meunyoe nyan peurtanyaan nyan lagak that neupeugah." Peue? Beuneuteupeue lé ureuëng droeneuh mandum, nazala yunazzilu, yunazzilullah fiha ala hadzal bait. Artinya menaruhkan, menurunkan. Menurunkan Allah Ta'ala atas Baitullah itu pada tiap-tiap hari 120 rahmat. Angkat ada, Bu? Berarti tepat di ateueh Ka'bah Allah Ta'ala siuroe simalam geupeutreun rahmat 120 boh rahmat. Putra rahmat nyan, nyan nyang hana tateu'oh, hai tabileueng nyan. Sabab mandum rahmat. Sehat, rahmat. Sakét, rahmat. Kaya, rahmat. Susah, nikmat. Putra nyang na bak geutanyoe nyan, nyan rahmat. Cuman bentuk jih menurut ureuëng. Sabab nyang geukheun deungon rahmat na taturi, nyang teuh nyang geukheun deungon rahmat. Kullu syai'in ma'aka minallah yuqarribuka ilallah fahuwa ni'matun, fahuwa rahmatun. Setiap sesuatu yang Allah Ta'ala berikan kepadamu, apapun yang sudah ada bersamamu dan yang itu kita dapati karena pemberian Allah, nilainya bagaimana? Nyoe bak geutanyoe na lakoe, na aneuk, na peurumoh, na harta, na udeb, na sakét, na dumpu-dumpu lah nyang hai meutatô pih. Nilainya, rahmat ngon kon, nyoe ata nyoe bisa dua kemungkinan. Aneuk, keluarga, harta, kehidupan, macam-macam tu, nyan dua kemungkinan. Kalau yang sudah kita dapati bisa mendekatkan diri kita kepada Allah, maka itulah hakikatnya nikmat. Lheueh na aneuk geutanyoe meutamah teuga taibadat. Lheueh na aneuk lé geutanyoe maken le tahôi Allah. Aneuk batat biasa. Ya Allah, Teungku, pakon meunan wajih, ya Allah. Mak meunyoe aneuk teuseumati lagée patong teuduek, ék na tapeugah-peugah teupeu. Nyang na susah teuti, nang keujeuet teuiem that. Göt, teuiem that nyang göt cit. Hai sabab ureuëng tahu, ya Allah Taala, ya Allah, Teungku nyoe puna udeb. Woi, meutuah nyoe puna meurampok cit. Ha, artinya meunoe, ngon geubi aneuk geutanyoe lagée model nyan, geutanyoe teuingat keu Allah Taala, tameungadu uroe-uroe malam, ya Allah, neupeunormal aneuk lôn, neupeupulan, neupeupulét. Itanyoe watée brat sehat aneuk iwak keunoe ijak keudeh hai woe-woe. Nyan susah teuti ka. Watée hana ijak saho, susah teuti. Peue lé ka hana ka teubiet-teubiet. Watée teubiet-teubiet, peue lé ka hana ka woe-woe. Hana tatu'oh meupeugah pi ruton teulheueh. Sapeue hampah lé nyoe. Neupeugah lé Nabi, na 120 boh rahmat Allah neupeutreun langsong di ateueh Ka'bah. Keusoe teuma rahmat nyang geupeutreun 120 boh rahmat nyan? 120 boh rahmat tiep uroe, tiep siuroe simalam Allah Taala peutreun, keusoe geuneuk bi? 60 boh bahagian rahmat keu ureuëng tawaf. Paleng rayeuk keu ureuëng tawaf. Nyang keujeuet nyan ureuëng tawaf 24 jeuem nyan, nyan ureuëng jak preh rahmat Allah. Ngon tawaf, beugita. Nyang ka hana putôh-putôh ureueng tawaf kan? Nyan 60 boh tiep uroe tiep malam ubena, wallahu alam. Nyang jeulaih hét mandum. Leubeh na keu ureueng tan. Ka 20 boh, 60 boh keu ureueng ta. Malaén nyang sisa keu soe? 40 lil musallin. 40 rahmat yang diturunkan di Ka'bah itu milik ureueng nyang sembah. Ureueng nyang seumayang-seumayang inan ikeue Ka'bah. Ureueng nyang seumayang-seumayang inan lam Ka'bah. Ureueng nyang seumayang-seumayang inan di lingkaran Ka'bah. Nyang 40 boh keu ureueng seumayang. Man 20 boh tu keu soe? Lin nazirin. Ngieng-ngieng tok na jatah dia. Hana seumayang tatu inan. Tangak-tangak terus. Dah beutôi lé, teukaleu putôh, tapuih lé putôh lé lah. Ngieng teuh takhém nanggroe takalon, bentuk Ka'bah tarenungkan. Nyan na rahmat neh. Cuman melihat ada jatah 20 bahagian rahmat. Mah galak dia tajak. Hai galak. Man pajan man tajak. Hai hom. Hana ngon tajak. Man bit hana ngon tajak. Hai meunyo bit aneuk peuna pakon hana. Oh, ci peuna bèk. Ngat sigoe tajak. Ilôn meunyo jak ureueng droe kujak lom. Pi meunyo jak ureueng droe kujak lé dah. Ha, mang kiban cara biya pajan tajak, putra tapeubloe, putra tajak. Ci sipat ju lampôh bacut-bacut sapo, ci peubloe. Ci jok keu Allah Taala. Ya Allah, ka kujok pulang nyoe. Meunyo na nabi, meunyo na nabi laén neupeuudép lom, meunyo hana nabi, ya Allah neupeumaté ju keudeh. Tho göt. Hai tawoe keunoe hana pat duek lé, tho göt ngon maté. Göt maté. Maté nyan ka maté ka abéh cerita göt. Ha, itanyoe talakée meu'ah hai deh, ka lheueh dumpeue, ka lheueh. Man meunyo teukeudi maté tamong ju lam syeuruga. Meunyo tawoe lam gampông tamong neuraka, tho göt. Göt maté ju ideh. Man jeuet, hai bèk ilée cit. Ha, sapeue tanyoe hana beutôi. Ha, meunyo teukeudi meunyo jak, ha, ci peusapa péng. Ha, ngat tajak. Insya Allah, bagi orang yang dimudahkan urusan oleh Allah, maka akan mudah. Bagi orang yang tidak dimudahkan oleh Allah, walaupun dengan segala macam kemudahan nyang tanyoe peugah, tetap ata nyan han mudah. Lé ureueng nyang ka geujak-jak nyan kon ureueng kaya. Hoi, hoi. Padum thon kah? Karab 9 thon, thon nyoe. Teuh hana trép lé nè. 12 thon trép. Alhamdulillah, umu teuh. Alhamdulillah, meurumpok haji hana payah jak. Hai, droeneuh bèk niat ingat-ingat. Droeneuh ka lheueh geutuléh haji lé Allah. Ka lheueh neuseutôt, ka lheueh geutuléh. Neutawaf gohlom, neuéh-éh gohlom nyan droeneuh haji sabe-sabe nyan. Asai bèk rencana neucok-cok pulang. Lôn woe jak umrah Madinah, ureueng peugah, nyoe neujak, hai min, ak seutôt, hai thon, droeneuh ka lheueh. Lôn jak keudeh lôn tanyong na ureueng turi ya. Jeuet ni neuseutôt lheueh thon. Alèh nyan. Ka corona? Dak inoe hat na lôn jak manasik, peugah lé ureueng meurudu. Meunoe nyoe mantong. Nyoe neumanasik bèk neupiôh-piôh. Jadi neumanasik ju, nyoe, poh hana neumanasik nyoe kata-kata tamanasik lom. Ha, tamanasik ju lé bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut. Pajan geutanyoe tajak, pajan nyang leubeh lagak geuhôi lé Allah. Hai wéh weueh, wéh weueh teuh. Nyoe hana geuhôi, keurumpok jak. Ha, teuh taduek, talhôh droe teuleumah, taju-aju meuhi, ju keudeh kon aju-aju. Tapi ka lheueh taseutôt, alhamdulillah ka beureh. Hai nyang hawa teuh kan beutareumpok jak. Nyang hawa tanyoe beutareumpok jak. Pakon meunan hawa tanyoe. Na nyang hawa nyang kon hawa tanyoe. Soe po hawa? Galak Allah. Kadang-kadang tanyoe geuneuk bri dumpeue lé Allah Taala ngon hana payah jak. Ya, abi ya, tapi lôn jak umrah hana dialog nanti. Ya. Ustaz mengkirim haba ini di almarhum Mibla. Ya. Nyan lôn meucut lôn jak umrah. Tapi lôn hana manasik alah tu Zainab, trép kamoe Jakarta. Dari teuma Maghrib ubat lé tu Zainab bak keuneuk jak umrah. Jak manasik. Hana lôn manasik, ka gabuk ni, neujak lam seminggu nyan. Nyan, nyan. Nyan kan mudah. Hana teujalok. Nyan keu nyoe hana teujalok. Nyoe pakon hana hôi-hôi, gadoh that teujalok, teujalok. Ha, pajan ni hôi, pajan. Bèk meutatanyong pi. Tapreh mantong pajan ni hôi. Mangko hampir umu teubagi, kadang sép. Nyan kan dua boh kadang kah? Kadang sép, kadang han. Kan singoh meunyo ka brat tatuha kadang himé lé, kadang iba. Até ka meugantoe, até ka meugantoe awak uroe kadang ka imé. Kadang-kadang nyoe jak ikeue nyoe si ureueng tuha mandum-mandum iba tinggai kamoe nyang muda-muda. Maka ka hai ureueng droeneuh. Hong ni na sabe-sabe tuha ni na. Celok-celok lincah keudroe ni na. Ha, hana roh ureueng tuha kata, hana roh ureueng muda kata. Maka meunoe ju ngat mangat até teuh. Maka nyang mangat bak geutanyoe, sesungguhnya yang terbaik kepada kita bagaimana yang diberikan oleh Allah. Nyan ka teunang geutanyoe. Fawwid amrika ilallah, li'annahu a'lam bihalika. Serahkan urusanmu kepada Allah. Kenapa? Karena Allah sangat tahu mana yang terbaik untuk hambanya. Selesai. Kadang-kadang meunyoe beurota. Droe teungoh sakét gigieng na. Ka nyoe ka puléh ku. Tam doa bèk sakét-sakét lé. Ka meunan. Ha, ka nyoe meunan teuka ditajak ukeue teungoh nyoe ka hana tangieng Quran lé, kadang teupeudeh trang. Na ureueng nyan hana gatra mata geubantrok keunan ukeue Ka'bah, geupeudi Allah neupeutrang mata lôn ateueh bunyang Ka'bah. Peungeuh laju leubeh bak aneuk mata aneuk muda. Kaca-kaca mata geuboh geujok keu gob. Noh, cok bak kaca mata keu kah na hawa kulét. Nyan teukeujak inoe ka akhir mata-mata bupah ye goh hampah geubeuet. Trok keudeh ka hana payah pakai kaca mata. Dan na ureueng trok keudeh payah tamah kaca mata. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Nyang na keumudahan, nyang na mudah rezeki geubri lé Allah, nyan di masjid, lagèe nyoe, nyoe ka lam buleuen nyoe lah, nyoe ka tateumeugot lom. Berarti di ateueh nyan ka tapat ubena keramik tinggai dayah, keramik beukah, keramik peutah, nyan ka peuék beutôi. Karena aneuk miet hana empat duek, hana empat éh, nyoe ka tacok keusimpulan nyang bahwa di ateueh masjid nyoe ka taneuk peuéh awak nyoe, hai tapeuéh awak rayeuk. Nah, tabak lam masjid tapeuéh awak ka rayeuk bacut. Alhamdulillah, tameudoa beutrok, baroe na trok jamé hamba Allah. Dan nyang nyan putra geupeugah Nabi, ya, teungoh lôn peusiap keu bilék awak nyoe, di ateueh masjid nyoe, bah. Meukiban cara, nyoe teungoh lôn mita ureueng gèt akai nak meunan ureueng hadiah ata nyan na. Ha, karena busoe ikeue nyan na. Busoe trali nyan. Sabab di ateueh nyan meunyo rhot manyang. Ha, bahaya. Ha, meunyo na ureueng lah busoe trali lagèe ikeue bilék Teungku Said, nyan ka aman awak nyoe. Dudoe geukheun keu nyan, ka meunan Nabi, ya. Taék watèe tak sipat, ya. Nah, tameudoa beumudah rezeki geuh nyan, geupeugah lam minggu nyoe ataupun minggu ikeue nyoe geujak lah. Nah, berarti pintu baroe teungoh lôn duek-duek inoe trok jamé. Nah, geungieng keunan lam nyan peue geupeugah ureueng nyoe dia. Teungoh lôn peusiap keu kama awak nyoe han sép bilék. Rencana lôn peuéh keunan, ma nyoe. Pintu tan jeuneula han geukheun geuh nyan. Abia pintu padum boh peureulèe. Lôn peugah meunyo hana salah lôn sang pintu meunyo kon lhèe boh peuet boh. Jeuneula nam padum boh, ka jeuet abia. Na yue pasang aju, na yue sipat ék na ubena rayeuk. Ata nyan lôn meuseudeukah ilôn. Man nyoe nyang gohlom sép peue abia, sumen. Ha, sumen, anoe, teuma meunoe, bèk nak bloe sumen mandum. Meunyo neujok, neujok bak panitia, bak geuchik mandi. Ataupun neujok bak awak nyoe, geujok bak geuchik mandi, bah geubeulanja lé gobnyan putra nyang peureulèe. Sabab na sumen na anoe hana péng keu utôh bah gleuh cit. Ha, jadi bah, geuatu lé panitia. Oleh nyan nyoe teungoh nyoe ka keuneuk musém ujeuen lom nyan jeuneula nyan payah pakék mi hana bulut. Ha, di rayeuk ujeuen nyan rhot ju ié u dalam peunoh. Ha, nyan ka payah tapeuleueh keudroe tabacut-bacut, insya Allah taala lheueh. Hai dari hana ka na, man óh watèe taneuk peuleueh, sama dengan payah tapeuna lom bacut-bacut sapo. Nah, maka di ateueh soe nyang na mudah kadang na saudara, na keluarga nyang jeuet neupeugah, na yue jak ju keunoe meurumpok ngon lôn jeuet ataupun geumeureumpok ngon panitia jeuet. Ha, terima kasih. Ha, wallahu a'lam. إن الله وملائكته يصلون على